tabuk naisidi. First division tama. Ang bwswk happy tini. Misti ma charinai. Naisidi pathor bangmani. Agi 3 rok naisidi. Tongo hinwi ta sao se. Paigla khadong. Nana hu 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 ke pora jai. Jai mangla khadong. Pai thangka. इतनी खुशी, इतनी खुशी मुझे आज तक। Hello guys, good morning, welcome back to my YouTube channel. Hai hai lamsok phiro nongno tei sani YouTube channel o. Tabuk khe thuma bachaui aswk tongo, mwkhang rok suya ko, ko. Mwkhang rok suwi, tam rok songkha, mai rok chaui, biyang biyang thangjak, saimaya ko, norok chaiwi naitongdi ani vlog no. Naisidi pathor bangmani. Agi 3 rok naisidi. Agi phuru ang oro rignai rogo themani kwbangma tong kwbangma. Tabuk samungo phwnang mankho, haiphano khlaijak liya. Hello guys, iko mo khe chini lebu mwnwi tongbaikha. Iko naisidi ang khagwi nakha mo khe ayang phaisingni, ayang bo mwnwi tongbaikha kwbangma. Omo khe chwng town o twlangnani khagwi tongo iko. Aswk khaka jinga bo tongo bwthai kwbangma haiphano naliya. Chwng naising saichung tanani ba. Lebu kwbangma tongkha Mumbai buphango. Naisidi bwkhang tora bahai khe mwnwi kwlai baikha lebu. Iko naisidi oro bwthai kwbangma ih saka rok mwnwi tongbaikha iko naisidi. Chanai kwrwi agi tei kwbangma iko oro kotor kotor tongbai. Oro iko. Chanai se kwrwi agi khe chao haiphano kwbangma khaka babu phalna hinwi hinkhe buino bagwi rohor baikha baksa haiphano kwbangma se tongo buphango. Thaichuk kamo sinmo hai mar khe thaio phangsa se hai thaio pura bag kuphur thaitam rok thai bwrwi rok. Siri bai khe mwnwi tongkha kotorma thaisa khagwi nagana. Buino phano bagwi riya je chanai rokno hai magwnang kwlai thangma sai. Sidi. Kotom kotom mwnwi tongbai khe koro. Chikon chikon khe samung se nangya. Abo naithok chikon chikon rok no. Omo rok bwswk kwchwng kwchwng mwnwi tongbai kha. Omo kwrai thangbai khe naisidi hanse. Mwnwi kwrai tongbai sio. Naisidi. Aswk khaka iko. Omo khe chwng bangmani iko khamka bo tongo bwthai kwbangma. Hinkhe aro kangrong rok tongo jinga rok, muphrai rok. Haiphano omo khe chwng aswk twlangya ang. Bag paiya mairung twlangna nanganw. Iko oro khe kangrong. Iko oro bwthai tongo. Muna naima hai wng tongkha ta. Dabai se rakhlai tongmano. Iko. Kwrai khe iko. O korop khainani ang korop thokjago. Thaichang khaina sini tei naliya. Mangkha chini mo kotor jat se pura. Kotorma kotorma ang bo. Kwlwi kwlwi sikumo. Pura haino kotorma kotorma thai, thainwi no thaisa. Berama bwtwi. Tini chini leja ri rwkha, hinkhe leja rwma o ang first division mankha, hinkhe belai happy wngkha, tongthoksukha, aboni bagwi video ma khaikha, hinkhe tesa tongkha, hinkhe ayang dolok bai bo malainai kisa misti rok chanani, pass wngmani belai happy wngjak, hinkhe norok chaiwi naitongdi ani vlog. Hello guys, hinkhe nongkhor gana tabuk thangsinai iko, haikhe no dol bai malainai kisa misti rok chanai, momo rok, hinkhe norok naitongdi. Thang tonglai chwng tabuk naisidi. First division tama. Ang bwswk happy tini. Misti ma charinai. Nwng khe? Nwng tamo university? Nwng khe third division. First, ang last year o first division thangai ta. Haise. Nwng bo misti hai pheno nwng to pass wngjak bwle nwng bo misti ma charnai. Okay, kok kwrwi. Tini khe tini o bohok chikonsa phati thang ani. Nwng khe? Misti chaya. Nwng khe? Misti kwrwi. Nwng khe bwswk mankha saka de. First division ta chwngbo. Nwng khe ma char wan dul bwrwi se ma phil phil jakha bwle. Oh my God. Tongthok man tini hai waring waring ma se kakliya. Nogo thangkhe songwi chawi hai musu muni sai sai chwla hor tiyor muni toni. Thik ase. Ei, aro restaurant o twi di. Twlangan ta buji khaya ko te koyek din tongko na. Hingke nongko twlang bai nai. Ma thanda, ma masing phai khe bwswk loho loho ani buji phai no saja ma. Ai mwkhang bo khului. Pura beka. Tabuk pura bujio. Tamo mano kaisa kainwi, hai phano aswk maya ta. Ang manai, aphuru khe julumo hwnkhe mano. Manai. Khe chwng Dimsagoro sokpaikha, iko. Mo khe Dimsagor. Sikla sikili rok malaima jaga, tei bwrwichwk bura rok hwnkhe oro jogging khaima jaga. Bwrwichwk bura khe malaiya di ta. Malaiya borok, borok oro jogging se khaio. First time ma, tabuk jora. Dara chwng borok nulai tonglaio. Oro phai malai tongphai borok bai. Tamo yo. Tamo order naikha sa nwng? Tamo tamo order kha ba ani bagwi? Porikha pass wngmani. O kwbangma pha ani bagwi chabai glak kha bohok chikon sao tini. Hai. Bwswk rang tu ba? O ma, 500, 500 mang se bwle. Tamo je porikha pass wngmani chari pho. Abo khe nwng no chamai se khari o, bon chari o. Porikha pass wngmani ko. 300 takani. Hambai. Tini noni bohok jaga rok tongo sadi. Chao. Tongo hindi ta chao si. Bo double ma chari sinai. Aswk kaham khe mwsai tongo ya, narwgwi manai hino. Ma South India naikhe hai mani. Abo teksa mwsamung kaham khaidi hinjak kha ta bole class o thangwi hwnkhe. Mas mankha. Naisegadi. O ma, ori sa se kirima singsa hai lori tongo, saka se gwrwng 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 khe. O ma, oi, oi. O ma. Sabole. Ni. O ma, ei saka suita jaibo. Aste aste kore salang. O ma yo. Pura marung suka. Hu. Simi ba thana muchung kha mo. Nwng ba boroni di charwk motwi rok naituk kha. Charwknai obostha khe phunuk ta. Ma charwknai mwkhang bo haino cha kephe. Nai pha nai. Ang hai khe nai phaijak mokol kolili khe. Hai wng tongo. Ai, koi jano. Bo se 40 taka hwnwi santi rwi. Bon mokol da nai nai khe norok. Tabuk khe haini hai Radhanagar o bazar India bwskango phailai kha pani puri chanani. Uma pani puri o se borok bokhorok bangma naisigadi. Tamo se line romlai ma kwlai khe norok abo. Chwng oro mwtai bwsa chanai tong tabuk. Borok chaya do hwnna. Ang borok chikon ni chikon ma mana ini wala ni lasa. Kotorma ma kha wala ni masa. Tam kerum rok pungya se. Sana rwngya. Pungo. Punglangan. Chalai baya khwang le morong tini tamjak chalai kha. Dahi puri chagunai. Bo video khai kaham khe. Tamo rai phunuk nang bai se. Tamo joto nai phunuk tei sibuk khorok khai. Trending, trending. Chatini on. Masidi. Wow, ang mani rwkha. Wow. Chai nai gari. Nasi tamo tamo no. Nasi nai ya. Tong mali ya. Bati khe nang bo. Yan hari no. Sap sakang sabai sadi. Dadi. Oi, tamo nui. Nwng paigla kha do. Nwng khe pota jai, jai mangla kha nwng. Pai thangka. गजब बेइज्जती है। Mama. Choliya, nwng pailiya bo. Rai, mo, rai se. Pailiya. Monok di. Surup sidi. Kaisa nai tongo oro tabuk. Pura se bwrwi tika achar tisa na phai. Achar chana phai. Kwlaina kirjak ta bo, eyang rokni ono oino kwlai phaina kirjak ta. Hwnkhe ba, yang khe kwai chana bagwi chamaijwk oro naisingwi tongo. Yang khe chajaknai dogan rok watwi wai tongo, chwng oro bathagwi tongo watwi wao hwnwi, risa bo maya, tabuk tamo khe thanai aboni chinta nogo. Hello guys, naisidi tabuk khe muya song tongo, watwi muya. Bwtwi kwran khe pura. Thoksinai bwtwi batai kwrwi kha. Pura bosok bosok mang songwi tongo tini.